La Svizra è schon adina stada in pajais dal qual ins sa ch'in soli pled amicabel basta per che la populaziun sa tegna vid las reglas. Ma che fiss, sch'i vegniss introducì in nov sistem da controlla? Controllas rigurusas dals abitants chaschunassan clers avantatgs. Ellas lubissan a la populaziun svizra da cuntanscher ina tscherta perfecziun. Nossas vias daventassan lieus segirs, lieus nua che nagin na rischass da far tuppadads. Ma curiusamain sa sentissan ils cristians insacura in pau sut la pantofla, perquai ch'els vegnissan schizunt controllads en lur atgnas chasas. Alla tschercha d'ina schliaziun chapissan ils umans che quai nov sistem pudess eir vegnir da bun als burgais ordinaris e betg sulet alla polizia. La carstgaunadad avess las hottas enta maun e tut paress da puspè esser fair. Ma bun, uss fiss dentant il sulet problem che la Svizra sumegliass adina dapli in auter pajais, u betg?